Kalisari Muda. Apa? Oh, Kalisari Junior. Oh, juragan anu. Iyâ. Miring. Mas Vicky joki, guys. Iyâ. Iyâ, bâri' kan udah ngetrem, nah. Sè seppo ngetrem, pètorraghi, dâ' iyâ. Masyarakat, ya, ngerti. Iyâ, sebenarnya ki modal ta' andi' ko rèya. Iyâ, ini lagi ngetrem bil. Iyâ. Senggol, Lè'. Sè dimma sè anyar, Nong? Oh, pamagernya. Dari Podai. Tadâ' anu, Don, tadâ' maju, Don, Ibu di, Don. Don, kelap kapan ta' maju? Hah? Apa kena? Oh. Orèng, ah. Iyâ, wah, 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 wah. Aduh, Nak. Anu, Jan Man, apa? Nyarè BLT, ya, mon ngetrem, Jan Man. Bâdâ kating, bâdâ kating, bâdâ apa? Bâbân, bâbân, bâbân. Loros lagi, positif. Kita ngaji kan, penting. Loros. Arèya ngetila'è garis 20 meter langsung pas cak sekali. Cak. Tako pas ngendep. Ngala' sandan. Berapa jam malem cak belet? Nyaman kening sepi. Kalau ada sakit. Tembak aja bola. Pokoknya cek aja nomor tak tarat. Nyaman kan ya, sorry, nyaman. Beneran, bener, bener. Yuk, yuk, yuk. Ini masuk. Tahu si Abah sih mendengar sendiri. Ini apa? Ini Kalisari Juragan Muda. Mas Franky. Juragan Buta, Bu. Dek remen. Juragan Buta, Bu. Lupa lagi.